Tuni hun hoih hun manpha hong pia Topa min siangtho phat masa ing. Tua khit ciangin ah tuni hih bangin hun ka zat theih nadingin hun hong pia khangno makaite tungah zong nakpi takin lungdam cih hong gen nuam ing. Tuni hopsotna mate, Pasian kammal hopsotna kong neih ma-in ah, Pasian in eite hong it mahmah cih a masa penin hong gen nuam ing. Nungkal tengin thu ngaihsunsun in, thu ka ngaihsunsun leh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ken Pasian ka it hiam ci-in kei le kei lungngai in ka ngaihsunsun leh ka lungsim sung bang suak hiam cih leh, kei itna ka ngaihsutsut ciang, Pasian ka itna ka ngaihsutsut ciang omsa vet lo e maw. Pasian ka zahtakna, ka itna ka ngaihsutsut ciang omsa vet lo in ah, ahi hangin ah tua pipi Pasian in kei hong itna hong telsak semsem hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah eite mimal kim khat ciat khat veivei ciangin ah leitung i nuntakna ah, i deihzah in mate, itna ngah lo, ahi zong lametna ei le ei in nei lo, ka kim ka pam ah kuamah om kei i cih laitakin ah eite kiangah a tawntungin a om den, eite hong telsiam mahmah, hong naktel mahmah hi. Pasian in eite hong ompih tawntung hi cih a masa pen gen nuam ing. Tuni in ah kong teel a thulu pen Pasian deihna mate, Pasian deihna phiat a khing e a lu dawh a cih thulu neisak in ah, tua tawh tuni in ah Pasian kammal tawmkhat hong hawmsawn nuam ing. In ah tuni pen thu thum mate, a chet thum a nuai-ah hih Pasian deihna cih nuai-ah thu thum in ah, a masa pen maisakna, tua khit ciangin ah a nihna pen zetna pan taikhiatna, tua khit ciangin ah a thumna Pasian thupha lianpi ngahna mate, cih thu thum tawh hopsotna hong nei nuam hi in ah, kua thu tawh hopsotna hong nei nuam ka hiam cih leh Joseph mate, i theihtheihsa, i neu a kipan i theihsa ahi Joseph thu tawh tawmkhat tuni hun la khawm leng ci-in ah, hih Joseph nuntakna tungtawnin mate, eite in tha i lak ding, ken zong tha ka lakna le hih munah a om khangno ka lawm ka gualte tungah tawmkhat hong hawmsawn nuam ing ci-in gen nuam ing. Tuni pen Lai Siangtho kong teel pen Piancil a lian 37 pan hong hi ding, 37 pan 45 ciang bang hi in ah, ahi hang a vekpi in sim lo ding maw, sau lo ding cih tua hong gen nuam ing. Tua kawm, tua sung tengah om Joseph nuntakna tawh i vekpi in tha i lak ding hi in cin. Nambat khatna mate, maisakna. Maisakna i cih nuai-ah bang hiam cih leh Joseph nuntakna, tuni Joseph nuntakna tawh tha la ni ka cih mah bangin ah, Joseph nuntakna pen i vekpi in ah mate, i neu lai-a kipan i sinsin Sunday school ah kisin in ah, a lot bang i ngah ngiat mate, tua khit ciangin ah Joseph pen i paktat mahmah, ken bang pakta mahmah, no zong pakta in um ing. Tua ahih manin hih Joseph nuntakna tawh tawmkhat tha i lak ding in ah kong teel hi in ah, Joseph nuntakna i cihna ah, Joseph pen kum 17 a phak a kipan mate, zetna thuak toto. Bang hang zetna thuak hiam cih leh zong, bang hiam cih leh, amah pen a pa'n it tuam mate, a pa'n it tuam ahih manin ah, i theihsa mah bangin a pa'n amah adingin ah puantualpi hoih mahmah pia mate, puantualpi a ute a tawh a kibang vet lo puantualpi hoih mahmah pia. Tua khit ciangin ah Joseph pen, Piancil a lian 37 a neu 2na sungah en leng Joseph in pen bang ci hiam cih leh, kum 17 a phak ciangin ah amah pen golta ahih manin ah a ute tawh tuucing ding khawngin paikhawm. Tua khit ciangin ah tua lanin tuucing, tuuhonte cing dingin a paikhawm uh ciangin ah, inn a tun ciangin ah Jacob kiangah, aman a pa Jacob kiangah a ute pen siat gen pahpah hi ci mate. Tu bang hi leh, bang ci ding ei a, bale, i ute khawngin hong lungkimsak lo, hong hehsak leh pen i ute kiangah kitai hi ven mate, gen in ah, nu, ka ute in hong tua ci, hong tua ci, ka ute tua sem uh ei, tua hi uh ei, cih dan khawng a i gen dan a hi ding ahi ve. Tua lai-ah Joseph in a ute pen a pa kiangah siat gen pahpah hi ci. Tua banah en suksuk leng Joseph pen a pa'n a teek khit ciang a neih banah a it mahmah a zi Rachel tawh a neih ahih manin ah, bang ai leh it mahmah mate, it tuam phadeuh cih pen i theihsa mah bang hi in ah. Tua kawmkal ah a pa'n it tuam ahih manin ah a ute in pen Joseph pen haza mate, mudah. Ei zong ki-en leng mate, i ute khawng in ah puanthak khawng nei tuam leh ki-eng mahmah hi mate, i ute, i naute khawng a nei leh. Haza tua dan mah a ute in zong eng kha ding ahi mate, mi ciatciat gol khin ahi uh hang e. Aw, hampha tak e, aman i pa'n bang hang amah bek pia hi tam ahi na. Tua dan khawng ngaihsun kha ding mate, tua zong a lungsim tek vuah, bang ai leh, aw, om banah Joseph pen en thei lo, a pa'n na tua mi deih ciangin, tua khit ciangin a haza mahmah uh hi ci. Tua kawmkal ah i theihsa mah bangin ah Joseph in mang nei dihdih mate. Tua pen a mang pen aman, aw, ka mang hi ei, tua ci koih ziau lo in ah a u teng kiangah hong gen mate. Ina a mang pen a khatna a mang ina bang hiam cih leh ama buhlom mai-ah a ute buhlomte kun. Mate kitik ciang ina a nihna a mang a bang mang hong man hiam cih leh Joseph ina ni le kha aksi 11te ina ama mai-ah kun. Mate hih thu a gen tak ciang ina a dena pen a mang masa pen a uten bang ci hiam cih leh kote tung nang hong uk ding na hi hiam mate. A ute buhlomten ama mai-ah kun tak ciang ina i naute khat in hong tua cih pheupheu mawk le mate. Mang ahi zuzen hang kuan thuak zo ding mate. Kua lungkim mawk ding tua i ciangah a uten bang nang ko hong uk ding na hiam ci ina a uten ah Joseph kiangah gen hi ci. Tua khit ciangah hih a nihna a mang ciang ina a pan bang ci hiam cih leh a lian 37, Piancilna a lian 37 a neu 10na khat vei hong sim nuam pak ing. Piancil a lian 37 a neu 10na a nuai lamah en suk leng a gual thumna. A pa in amah ta in ama kiangah nangma mat hi mang in bang ahi hiam? Kei le na nu le na sanggamte in nangma mai leilakah a kun dingin hong pai ding ka hi uh hiam ci. Mate a pan tua ci ta hi ci. Bang hiam cih leh ni le kha aksi 11te ama mai a kun. Mate a nu a pa le a sanggam 11te pen ama mai a kun a cih tak ciang ina a pan zong amah tai mate. Nangma mai-ah hong pai in kun ding ka hi uh hiam ci ina Joseph kiangah gen hi ci. Ahi hang ina a pa Jacob ina hih Joseph mang pen ciamteh hi ci. Na ciamteh gige maw? Ahi hang ina hih mun ciangin pen a ute pen lungkim vet lo maw? Hih Joseph philphul mahmah, bang ai le i nute kiangah lah hong khiakhia lai mate. Ci kha ngel ding ai ve tu hun a tawh ngaihsun leng mate. Ahi hang ina tua dan teng tawh hong om ina khatvei ciang ina a ute pen, Joseph ute pen mate, tuucing dingin gamlakah paikhia ciang ina a an ding uh bei ta ding ahih man ina ci ina Jacob ina a tapa Joseph mate, Joseph pen an puak dingin sawl mate. Theihsa mah bang ina Joseph pen an puak dingin sawl ina a pai tak ciang amah zong a puan thak tawh mate a ute an puak dingin hong pai letlet. Tua leh Joseph an puak ding a pai letlet a uten a galmuh mate amau kiangah tung ding hi ta a galmuh tak ciang ina hua takah mangman pang pai ei ci ina a cih khit uh ciang ina Joseph pen thah ding mate thah ding ina hong kikum uh hi ci. Tua khit ciang ina Joseph pen bangmah thei lo mate a ute kikup sim bangte thei vet lo ina hong pai letlet ina a ute an puak ding a hong pai mate a ute an hong puak. Tua leh dena a gelsa mah bang vua a ute ina Joseph pen that ding ina tui om lohna dum sung khia ding ci ina a sawm tak ciang ina a u penpen uh Reuben mate u penpen ding mah ina amah pen ngaihsun siam ina a naute kiangah mate hih Joseph tungah i khut pen i ngat ding mate Joseph i that ding pen hoih lo hi. Tua ahih man ina Joseph that lo ding hi hang a cih tak ciang ina a sanggamten zong Joseph that lo. Ahi hang ina a puan suahsak ina koi sung khia uh hiam cih leh tua dena i cih tui om lohna dum sungah khia uh hi ci. Tua leh Reuben a om loh kal ina amau i omna mate amau i tuuhon cinna phual pan ina a gal khatah sipuai tu bang hi leh sipuai tama mate van zuak mite pen Egypt lam pai ding van zuak ding a van zuak van lei ding mate tua ding a hong pai uh hi ci. Hong pai a muh tak ciang ina hong kikum leuleu a sanggam teng. Joseph pen hih dum sung khia leng ei a dinga phattuamna bangmah om lo ding ahih man ina hua taka van zuakte mate hih sipuai tamate kiang zuak leng ei a ding metna om zaw ding hi ci ina amau teng kikum ina tua Joseph pen mate dena i cih van zuakte kiangah hong zuak uh hi ci. Tua van zuakte pen koi lam a pai ding uh hiam cih leh Egypt a pai ding mate Egypt a pai dingte van zuak dingte kiangah Joseph pen hong zuak takpi uh. Tua hong zuak takpi hi ina tun nambat khatna i gen nop a maisakna i cih mah bangin tua hong zuak khit tak ciang ina amah pen Egypt gamah Pharaoh kumpipa khut nuai-a mate galkap mangpa hi Potiphar inn sung tung. Potiphar inn sung pan ina bang tuak zetna hong tuak ina tua zetna pen aman hong taisan ahih man ina koi mun hong tung hiam cih leh thong sung tung. Thong sung pan ina kumpipa khut nuai-ah hong tung mate. Tua khit ciangin kumpipa khut nuai-ah hong tun ciang ina kialpi hong tung ina tua Joseph te omna lui munah mate gam khempeuh a kialpi a tun tak ciang ina hih Joseph kizuakna Egypt gamah a ute pen van lei dinga hong pai mate. Van lei dinga hong pai tak ciang ina bangci hiam cih leh Joseph ina a ute tawh kimu ina a ute a maisakna mate a lian 45 a neu. Piancil a lian 45 a neu 7na ah, note adingin leitungah a om lai mi a hingsak ding le note adingin a suakta mi tampi a kem dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi ci. A ute mai-ah a tun tak ciang a ute pen kisuang mahmah mate Joseph pen zuak thah ding nangawn a sawm mate amau i sanggam. totak pen suak dinga suak bek hi lo inah tua a zuak ma pen thah ding nangawnah a sawmnate ngaihsut ciaute pen kisuang kisik mahmah inah ahi hanginah Joseph inah dena i sim Lai Siangtho mah banga Pasian in mate note le mi tampi takte a dinginah kei hong sawlkhol ahi hi cinah a ute mate a maisakna kimu thei. Tua pen khatvei cianginah i nuntakna mate hih zah a bel en bel hih bale Joseph thuak dana mate i sanggamten bel ei zong zuak sawm ngei sam lo ding, ong that sawm ngei sam lo ding. Bang hang hiam cihleh ei pen tun Pasian thu um mi vive kihi mate Pasian tate vive kihi tua dan om lo ding. Ahi hanginah ze-etna khat peuhpeuh ahi zong mate i kim i pamah mite i bawlsiatna ahi zong mate haksatna mate khat peuhpeuh tuah cianginah bangci hiam cihleh Pasian inah eiteng maisak mah banginah i maisak ding le Joseph nuntakna mate Pasian kamciam, Pasian itna, Pasian in ama tungah a cing a kep lam a lahnate pen Joseph in tel lua mate hih a thuaksa ze-etna tampitak hih a thuaksa nate pen Pasian deihna ahihna pen Joseph in tel lua ahih maninah a ute na maisak hi cih tua nambat khatna ang gen nuam ing. Tua khit cianginah nambat nihna bang gen nuam ka hi hiam cihleh tena gen mah ze-etna pan taikhia mate Joseph ze-etna pan a taikhiatna hih pen Piancil a lian 39 sung en leng kimu in cin. Denai cih mah banga Joseph pen a uten a zuak tak cianginah Potiphar in mate hih Pharaoh khutnuai-ah i galkap mangpa hi Potiphar inn ah ang tung. Tua khit ciangin a uten zuakin Potiphar inn sungah sila mate sila nasem ding khatin hong tunginah tua nasem ding khatin hong tun cianginah hih Joseph pen Pasian a it a zahtak mi ahih manin a sepna khempeuh ah bangci thuman citak ahih maninah Pasian inah ama om omna ah Topa in amah ompih hi ci mate. Topa in ompih ahih maninah amah hih i Potiphar te inn sung a tuna kipan hih a pute innkuan mate hih a pute innkuan inah thupha sang a innkuan vuah hih neih le lam hi taleh mate a kimu theite a kimu thei lo thupha tampi tak sang uh hi ci. Thupha tampi tak sang inah tua bek tham lo inah denai cih mah banga Joseph pen thuman citak ahih manin a pun it mahmah inah a neihsa van khempeuh le a tua neihsa van khempeuh tua cianginah tawh le a zi lo buang mate Potiphar ama zi lo buang ap ci mate i theihtheihsa mah banginah Joseph pen tua teng khempeuh ap a muang lo mate hih Joseph pen muang kei le pen tua teng ap ngam vet lo ding ahi ve mate. Joseph pen muang mahmah, Joseph pen a thuman a citak mi hi cih pen a pun tel lo mahmah ahih maninah Joseph pen ama i neihsa khempeuh ap inah hih a zi lo buang mate ama neihsa khempeuh ap hi cih kimu thei mate. Tua khit cianginah hih tun nopsa mahmah ta ding mate a pu khutnuai-ah amah pen a mang mahmah a pu khutnuai-ah a pi lo siah mate a pu zi ahi a pi lo siah pen ama i kepsa ahih maninah amah pen nopsa mahmah ding hi napi inah bang tuak hiam cihleh a pi in amah ang pakta mate Joseph pen a mel hoih inah ngaihbang mahmah hi ci. Tua ahih manin a pi in zong ong pakta Joseph pen ong pakta ahih maninah ong zawlmit mate ong zawlmit inah amah tawh lupkhop ding ong gen hi ci. Ahi hanginah Joseph pen ut vet lo mate ut vet lo inah bangci hiam cihleh Piancilna a lian 39 a neu 9na a tawpna lam en leng Piancil a lian 39 a neu 9 a tawpna lamah en leng Pasian tungah ka khial kei ding hi. Tua na ka lo tua ahih ciangin bangci in hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam mate. Hih gitlohna a pi in a zawlzawl tak cianginah hih gitlohnate mate bawlin bang hang Pasian tungah kei khial ding ka hi hiam cinah a pi kiang dawng mate. A pi kiang dawngin hih munah en leng a pi pen a pi in pen a nasemte khat mate a nasemte khat ngai inah tua a gengen hang a nasem pan ngai lo mate bangzah ta a thangpai ding. Lel dih aw nang ka nasem khat nang kote i ka sila khat inah ci a lungsim ah bel om ngelngel ding ahi ve mate. Ahi hanginah Joseph inah hih a pi i zawlzawlnate ni khat khit ni khat zawl semsem mate Joseph pen ni khat khit ni khat zawl inah tua le ni khat ni cianginah a pu lah om lo a inn sung vuah a nasemte om loh laitakinah a pi inah Joseph pen bangci hiam cihleh Joseph pen a sapsap hang Joseph a zawlzawl hang ut lo ahih maninah a puan pan man mate i theihsa mah bangin a puan pan man inah ahi hanginah Joseph ut lo ahih maninah tua a puan pan inah a puan nusia inah taikhia mate cihte kimu thei mate. Hih munah bang gen nuam ka hiam cihleh amah pen sila khat ahi a pi i sila khat mate a pite nasem khat hi ziau napi inah a pi tawh lumkhawm ziau le zong a pun zong thei lo ding. Tua bek tham lo a nasemte tampi tak a nasemte kuaman in zong mu lo ding mate. Hih a pu maipha a muh banah a pi maipha zong mu lai ding mate, ngai lel leh ama ding bangmah nawngkaina om lo hi mah napi in ah, amah a tawntunga mu, mite in a muh loh hang vantung panin a tawntungin a mu Pasian pen aman tel lua mate. Tua Pasian in zong tuni dong amah a tonpihna, Pasian in a tawntungin amah a ompihna tel lua ahih manin ah Pasian tungah khial loin hih ze-etna panin hong taikhia hi ci. Tua mah bangin ah khat veivei ciangin ah, ze-etnate pen ei a dinga ngaihsun pak le hang mailam ciangah ei a ding thupha zong hi thei. Tawmvei sung maipha i muh pak nang, ahi zong tawmvei sung thupha i ngah pak nang ze-etna zong kituak kha thei mate. Ahi hangin ah tua ze-etnate pen hoih lo hi cih na theih nak leh mate, ze-etna pan i taikhiat theih dingin ah hih mun panin tawmkhat hong hawmsawn nuam ing. Tua ahih manin khat veivei ciangin ze-etna khempeuh pan taikhia ding maw? Hi lo mate, ze-etna pen i phul ding, Pasian min, Pasian muangsa a, Pasian um a mate, Pasian lamensa a i phul ding ze-etna zong om mah bangin ah i taisat ding ze-etna zong om hi cih tua a nihna ah tawmkhat hong hanthawn nuam ing. Tua khit ciangin ah a tawpna le a thumna bang hanthawn nuam lai ka hiam cih leh Joseph in thupha a ngahna mate. Joseph pen den a i cih mah bangin ah a ute in zuak, tua khit ciangin ah Potiphar inn sung tung, Potiphar inn sungah a tun khit ciangin ah nopsa ding hi ta mate, Pasian in maipha pia ompih ahih manin nopsak ding laitakin pen a pi kiang panin ah ze-etna ngah mate. Ahi hangin tua ze-etna pen amah puk pah depdap lo, a zenzen a puk pah depdap le pen a ngah ding thupha tampi tak amah tawh kipelh ding mate. Puk lo in ah tua ze-etna pan taikhiat ciang koi mun tung hiam cih leh thong sung tung mate, den a i gen mah banga a pu in ah pen a pi gen um zaw. Banah Joseph in bangmah dawng se lo ahih manin ah bang ci hiam cih leh Joseph pen thong sung hong tung mate. I theihtheihsa mah bangin ah thong sung a tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Pasian in amah a om omna ompih tawntung ahih manin ah hih thongkem pan pen hih Joseph pen it mahmah mate. It mahmah ahih manin ah Joseph pen bang ci hiam cih leh thong sunga om mate, thang oh mate, thang oh dingin ah amah pen i thong sunga om mite en dinga Joseph pen sawl mate, thongkem pan it mahmah ahih manin ah. Tua dan in ah amah pen kumpipa thongkiate a omna mate, kumpipa thongkiate a omna thong sunga om in ah, tua danin hong om om a leh, hong om lom laitakin ci, kumpipa i an piapa le an huanpa zong mate tua thong sungah hong tung in ah om hi ci. Tua leh ni khat ni ciangin ah, zingsang khat ciangin ah Joseph pen hih zingsang a thawh ciangin ah thongkiate bangci a thi ni om hiam ci, zingsang hong vak laitakin ah hih kumpipa i an piapa le an huanpa pen lungkham uh mate. Maimial kei, a lungzing kei, lungkham kei in om ngitngut a muh tak ciangin Joseph in, bangci na hi uh hiam, bang thu nei na hi uh hiam, bang haksatna nei na hi uh hiam a cih tak ciangin ah bangci hiam cih leh kote in mang man hi ung, ka mang uh pen lamdang mahmah hi, a khiatna thei kei ung a cih tak ciangin ah Joseph in na mang uh hong gen hawh un, na mang un bang dan hiam ci-in ah a cih tak ciangin ah bangci hiam cih leh an piapa in hong gen hi ci. Lenggui khat om hi ci. Tua lenggui tungah hiang thum om hi ci. Tua hiang thum ah, hiang thumte pen sel in a sel khit ciang pak pah mate. Tua khit ciangin ah a bomte zong in ah min pah hi ci. Tua ciangin ah tua sapit mate a minte pen ken kumpipa Pharaoh kumpipa i hai lai in tua kumpipa hai sungah tua sapit pen suk mate, suk in ah kumpipa khut tungah ka pia hi ci. Tua mang ka man a cih tak ciangin ah Joseph in zong mangkhiatsak mate, hiang thumte pen tu zawh ni thum hi, tu zawh ni thum khit ciangin ah nang pen hih thong pan suak ta in ah nang i na ya thu mate, na omna mun hei hi kumpipa an piapa mah suak kik ding hi teh ci-in ah gen hi ci. Tua gen khit ciangin ah tua kumpipa kiang na tun ciang kei hong phawk in maw, kei hong mangngilh ken ci-in ah vaikhak hi ci. Tua khit ciangin ah bangci lai hiam cih leh an huanpa in zong a lawmpa hoih a theih tak ciangin ah Joseph kiangah gen in, bang gen hiam cih leh kei pen ka mang in ci, ka lu tungah moh lawh mate thum om in ah a tung penpen ah an minsa a namkim in om in tua pen Pharaoh a ding hi ci. Tua a om laitakin ah vasate in tuate hong neksak hi, tua pen kei mang hi a cih tak ciangin ah Joseph in bang ci hiam cih leh tua buh mate, buh, moh buh, moh lawh thumte pen ni thum in tu zawh ni thum khit ciangin nang pen mate khuam tungah hong kikhai ding hi ci-in ah gen hi ci. Tua cih mah banga a tua zawh ni thum ni cianga kumpipa, Pharaoh kumpipa suah ni hong hi in ah tua Joseph in mate mang a khiatna mah bangin hong hi hi ci. Tua hong hih ciangin ah hih an piapa in ah hih Joseph pen a mang a khiatsak uh mate, a thang oh uh ahi Joseph pen hong phawk nawn lo mate, hong phawk nawn lo in tua zawh kum nih ciangin ah kumpipa Pharaoh in mang hong man hi ci. Tua a mang pen kuaman khia zo lo mate, a mipil mahmah a cih mite, a misiam mahmah mang khia theite, aisan theite a khiatsak hangin ah kuaman khia thei lo mate. Tua khiat theih loh a lungkham mahmah laitak un ah an piapa in ah bang hong phawk hiam cih leh ama i mang a khiatsak ahi Joseph hong phawk pan mate, kumpipa aw, ka mang kei pen ka suahtak ma-in ka mang pen tua dan tua dan thong ka kiat lai-in, tua pen Joseph a kici mi khat in ah kei hong khiatsak hi ci-in a gen ciang a, kumpipa in zong sam in ah Joseph pen hoih taka sil siset, kumpipa mate a lian mahmah kumpipa mai-ah pai ding ahih manin ah hoih taka sil siset in ah, hih Joseph pen kumpipa kiangah kipaipih hi ci. I theihsa mah bangin ah kumpipa mang pen bang hiam cih leh ka mang sungah Nile gun sung pan mate, bawng a limci a thau mahmah bawngpi sagih hong paikhia hi ci. Tua khit ciangin ah a sawt lo a bawng a gawng mahmah mate tua sagih hong paikhia in ah tua bawng sagihte in ah tua bawng a thau mahmahte pen ne tum uh hi ci. Tua mang khat man. A nihna ah buh mate a limci mahmah buhvui sagih, buhvui sagih kung khat tungah om hi ci. Tua khit ciangin ah a hawm mate a thep tua buhvui zong sagih zong om hi ci. Tua buh a thep mate a hawm buhvui sagihte in ah tua buh a limci mahmah mate a tak mahmah buh limcite pen valh tum uh hi ci. Tua mang man mate tua a gen ciangin ah Joseph in ah khiatsak in ah bawngpi mate a limci mahmah bawngpi sagihte le buh a tak a limci sagih a cihte pen kum 7 sung hi in ah, tua kum 7 sung in ah na gam sungah an hau mahmah ding hi teh ci. Tua khit ciangin ah bawngpi a gawng mate a gulh gawng ahi bawngpi sagih le a thep mate a hem ahi tua buhvui sagihte pen, kum 7 mah hi in ah tua sung pen na gam sungah ahi zong mate gambup ah kialpi nakpi takin tung ding hi. Tua ahih mah bangin ah mipil misiam khat teel inla na gamah, hih kum 7 sung an na hauh sungin ah seh nga suah seh khatte pen khol in ci-in ah kumpipa kiangah gen hi ci. A gen tak ciangin ah Joseph in a gen tak ciangin ah kumpipa Pharaoh in ah tua dan mipil misiam ding a dang ding om kei ei, nang hi pah ci ei ci-in ah Joseph teel in ah i theihtheihsa mah banga Joseph pen kumpipa khut nuai-ah hong tung hi ci. In ah, tua i gen mah banga mate dena Joseph pen hih banga le kumpipa khut nuai a tun ding hih thupha mate milianpi a suah ding ma pen bang tuak hiam cih leh a ute muhdahna, a ute huatna hong thuak mate. Tua bek hi loin a ute in hong zuak, hong zuakna sila ah hong tung, tua sila zong Pasian in maipha pia in ah a pu i it mahmah mate, a pu i pahtak mahmah mi hong suak napi tua munah zetna hong thuak. Tua zetna pan hong taikhia in ah hih a lian mahmah mun hong tung mate. Hih a lian mahmah mun hong tung nadingah aman kum bangzah ngak hiam cih leh kum 13 sung bang ngak hi ci. Zetna a thuak in ah a ute in a zuak in ah kum 17 mate. Hih thupha a san ding ciang kum 30 bang hi ta mate. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah ei zong i nuntakna sungah Pasian in ah, hong gelsak mate, Pasian i hopihna i ngah hun le i tun hun kikal pen tu hun zong hi kha thei mate. Tu hun laitakah Pasian i hong gelsakna hun pen mun khatah om mate, a hiang ei tung nai lo, tun a kahto lingling pan zong hi thei mate. Joseph nuntakna bang le a kum 17na khawng hi pan thei. A hiangin ah Pasian hong gelsak, Pasian i hong kamciam thu i telnak a le bangmah lungkia lo ding mate. Zetna i thuak hang i taisan dingte taisan in ah i phut dingte Pasian upna lametna muanna tawh i nawk ding cih tua hanthotna hong nei nuam ing. Sunday school dana hong gen kha kei leh zong, hong telsiam unla, tua mate a masa penpen ah bang hiam cih leh Joseph pen in ah a ute maisak mate, a ute maisak. Bangzah ta in a ute in zuah ding that ding nangawnin a sawm laitakin a ute pen maisak in ah hihte khempeuh Pasian gelna hi. Pasian in nang le mi i innkuan le mate mi tampi tak a ding gelsak khol hi ci-in a gen, a genna mah bangin nambat nihna bang hiam cih leh zetna pan taikhia mate, zetna i taikhiat san ding, i taisan ding, tu laitak mahmah a zong mate, hih i khangno hun, tu laitak hun lian a zong i taisan ding zetna tampi tak om mate, khat le khat kibang lo mate, khat i a taisan ding zetna pen ei a ding zong na baih mahmah thei, khat a ding a baih mahmah pen ei a ding a zong i baih, i puak kaikai a mate, i gim mahmahna, tua pan i taisan ding a i hanciamciam laitak zong hi thei mate. Tua ahih manin ah Pasian deihna ahih kei nak a i tel taktak a le tua zetna pan i taikhiat hamtang ding cih tua tawmkhat hong hawmsawn nuam ing. Tua khit ciangin ah Pasian gelna pen hong tung hamtang ding mate. Mi kim khat ciat tungah Pasian in gelna lianpi khat tek nei ahih manin ah Pasian in nang le kei tungah mate ama gelna lianpi, ama thupha pen hong sangsak hamtang ding hi cih leh Joseph nuntakna mate a tawpna kong gen nopna bang hiam cih leh Joseph pen a mang tawh mate a ute in mudah mahmah, hih pa hih mangmanpa ci mate, hih mangmanpa, hong pai ei ci in ah mudah mahmah a mangmatnate tawh amah, mai le A ute lungsim sungah zong kicua tawh kibang ding mate, a mang tawh a gen sausau ciangin ah kicua tawh kibang ding, tua mang tawh a uten mudah mahmah mate, a pa nangawnin hih mang a matna tungtawnin zong tai mate. A hiangin ah mang mah tawh Pasian in na lamsang mate, thong sung panin ah mangkhia, tua thong sung panin mangkhia ciangin koi dong tung hiam cih leh kumpipa innphual dongah Pasian in amah hong puak hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih mah manin i nuntaknate ah zong mate, denai cih mah bangin khatvei hong gen nuam lai ing. Tu mahmah in i taisan ding zetnate taisan kim ciat in ah Pasian maipha mah zong kim ciat ni cih tua hong gen nuam ing. I tan kim ciat a ding Topan thupha hong pia la, genkhelhna om leh hong maisak un cih hong gen nuam ing. Ina i vekpi in ah i dinsa in sit nei